Awi-d kan. Ɛeslama a ṭṭbib. Ah, mačči d ṭṭbib nekkini, d tameṭṭut-ik Dehniya. Ay axeṣṣar, wacu akka k-yuɣen? Acu d abuni-agi n ccetwa deg unebdu n leḥṛuṛ? Ad telseḍ? Teččiḍ ciṭ lqut? Tečča. I ddwa fkan-ak? Yeswa-tt. Acu d-daɣen wagi d bu leggaf i k-icban neɣ amek? Deg berra d ilfan, deg uxxam d urfan, deg lexla nettaf amkan. Ay axeṣṣar, i ccuq-nni-inu, amek tuɣaleḍ? Ay irgazen, a tirgazin, a tilawin, ay ulawen. Wali, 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 wali. D ameddakel-iw, d ameddakel-iw. Ah, Daddaḥ. Daddaḥ, kker. Nekk d tameṭṭut-ik, Zina. Ay, Katiya. Zina, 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 tameṭṭut-ik. Tameṭṭut-iw. Tameṭṭut-ik, eh. D lawan akk d isem kan yemxallafen. Ah, tessawaleḍ i wulac, kra yellan nejma, wigad-agi d ruḥen deg-sent. Ketbeɣ isem-im f ukarṭun, ul-iw meskin yesṭenṭun. Ketbeɣ isem-im ɣef lḥiḍ, ul-iw inga d nnfiḍ. Ččiɣ gar sslaṭen, ddiɣ gar ccwaṭen. Ay axeṣṣar, yuɣal d aberhuc. Nniɣ-ak, twalaḍ acu n txemtisit kečč akked Qermaḥ. Ad ken-yehdu Rebbi, d aya kan wen-iniɣ. Kker a nnejmaɛ, kker, kker, kker. Nɛam, twalaḍ mazal tqeɛden waki. A Ccuqi! Ar tikkelt nniḍen. Aṣaf, deg frigidaire cwiṭ. Akka yeswan. Iyyan, iyyan.